Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن والصعب إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما Ya Rabbal Alamin. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melimpahkan kepada kita rahmat dan nikmatnya, taufik dan inayahnya, dapat pada pagi ini kita bertemu bagi meneruskan kuliah pengajian. Semoga kita semua sentiasa diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah pada kali ini kita akan menyambung kitab yang kita guna pakai ialah Al-Jannatu wan Nar, Syurga dan Neraka. Kitab yang ditulis oleh Fadilatul Syekh Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar Hafizahullah Ta'ala. Itu kita akan melihat tajuk tahap neraka. Tahap kepanasan neraka berbeza-beza dan semuanya dipersiapkan bagi penghuninya sesuai dengan tahap dosa masing-masing. Dalam surah An-Nisa Allah Ta'ala berfirman, Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu ditempatkan pada tahap yang paling bawah dari neraka. Surah An-Nisa ayat
145. Semakin ke bawah, tingkat panas neraka semakin mengengat. Oleh kerana itu, orang-orang munafik akan menempati suatu level neraka yang paling bawah, sebab dosa mereka adalah dosa yang terbesar yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi neraka ini dia bertahap ataupun dia bertingkat. Dia ada 7 tingkat neraka. Dan neraka yang paling bawah, neraka yang paling panas. Dan neraka itulah yang akan didiami oleh orang-orang munafikin. Orang-orang munafik ini termasuk di kalangan orang-orang kafir, terkeluar dari Islam. Walaupun berzahirnya mereka itu menzahirkan Islam, tetapi pada hakikat batin dalaman mereka adalah kufur. Maka hukum mereka adalah kafir di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan orang munafik merupakan orang yang dosa mereka tidak diampuni oleh Allah dan akan menetap dalam neraka untuk selama-lamanya. Waliyadzubillah. Tahap neraka adalah sebanding dengan tahap syurga berdasarkan kadar amalan masing-masing. Semakin sedikit dosa seseorang, semakin sedikit tahap kepanasannya. Sebagaimana seseorang yang berada di syurga, semakin sedikit amal soleh seorang hamba, kian sedikit pula kenikmatan yang akan dinikmatinya. Jadi samalah. Maknanya neraka dan syurga itu ada tahap dan tingkatannya. Maka semakin bawah neraka itu semakin panas, dan semakin tinggi syurga itu semakin nikmat. Maknanya syurga yang paling bawah itu pun penuh dengan nikmat. Apatah syurga yang tertinggi, syurga Al-Firdaus, penuh dengan pelbagai nikmat. Surah Al-An'am ayat 132 menjelaskan, وَلِكُلِّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا, dan manusia masing-masing memperolehi darjat-darjat seimbang dengan apa yang dikerjakannya. Surah Al-An'am ayat 132 menjelaskan berkenaan dengan manusia itu dia ada darjat masing-masing mengikut amalan yang mereka lakukan. Mana semakin kuat kita melakukan amal soleh, maka darjat kita dinaikkan, ditinggikan oleh Allah, dan kita akan dimasukkan ke syurga yang paling tinggi lah, ikut amalan masing-masing. Sama juga orang yang melakukan amal jahat akan ditempatkan di tempat yang sesuai dengan tempat amalan mereka lah. Semakin dosa besar mereka lakukan, maka semakin panas neraka yang mereka akan diterima, akan terima di azab. Itu dalam neraka yang panas dan lebih dahsyat. Juga surah Ali Imran ayat 162 ke 163 Allah berfirman, "Afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bisakhatin minan nar wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir hum darajatun 'indallah." Apakah orang yang mengikuti keredaan Allah sama dengan orang yang kembali membawa kemurkaan yang besar dari Allah, dan tempatnya adalah Jahannam, dan
itulah seburuk-buruk tempat kembali. Kedudukan mereka itu bertingkat-tingkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak sama orang yang mendapat redha Allah dengan orang yang mendapat murka Allah, tak sama. Mereka ada tahap, ada darjat masing-masing. Dalam menjelaskan ayat ini, seorang ulama bernama Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, ayat ini menyebutkan bahawa tingkatan syurga adalah ke atas, sedangkan tingkatan neraka ke bawah. Makna itu neraka ini dia di bawah. Maknanya tingkat 1 sampai tingkat 7, kemudian syurga di atas. Tingkat 1 sehingga tingkat 8. Syurga 8 tingkat, neraka ada 7 tingkat. Diterangkan oleh ulama-ulama salaf, ulama-ulama dahulu yang sahabat, tabi'in, bahawa orang-orang mukmin yang derhaka tempatnya adalah di neraka yang paling atas. Kemudian di bawahnya orang-orang Yahudi, di bawahnya lagi orang-orang Nasrani, lalu orang yang suka berpindah-pindah agama, kemudian orang-orang Majusi, selepas itu kaum musyrikin Arab, dan paling bawah adalah golongan munafikin. 7 tingkat. Maknanya tingkat yang paling atas akan didiami oleh orang-orang mukmin yang derhaka, yang melakukan dosa kepada Allah. Mereka akan ditempatkan di neraka yang paling atas, neraka tingkat yang ke-7. Sebab apa? Sebab mereka tak kekal dalam neraka. Mereka akan dikeluarkan dari neraka untuk dimasukkan ke dalam syurga yang pertama, tingkatan yang pertama, kan? Sebab mereka itu golongan yang tidak syirik dan tidak melakukan perbuatan yang terkeluar dari Islam. Cuma mereka diazab dahulu berdasarkan dosa yang mereka lakukan. Kemudian bila mana mereka habis dihukum, diazab, mereka dikeluarkan dari neraka, dimasukkan ke dalam syurga. Ini golongan yang tak kekal dalam neraka. Kemudian bawahnya Yahudi. Lepas orang-orang mukmin yang neraka, di bawahnya orang Yahudi, di bawahnya lagi orang Nasrani. Kemudian tingkat yang bawah lagi orang-orang yang berpindah-pindah agama. Kemudian lagi Majusi. Kemudian golongan musyrikin yang menyembah berhala, Buddha, Hindu, termasuklah. Dan yang paling bawah sekali adalah orang-orang munafikin. 7 tingkat. Ini mengikut sebahagian ulama salaf. Maknanya di tingkat itu ada golongan masing-masing. Sebahagian kitab tulisan para ulama ada pula yang menyebutkan tingkatan neraka sebagai berikut. Tingkatan pertama, iaitu tingkat yang pertama, namanya neraka Jahannam. Yang kedua, Lazza, neraka Lazza. Yang ketiga, neraka Hutamah. Yang keempat, neraka Sa'ir. Yang kelima, neraka Saqar. Yang keenam, neraka Jahim. Dan yang ketujuh, neraka Hawiyah. 7 tingkat, 7 nama neraka yang disebut di dalam Al-Quran Al-Karim. Jadi ada ulama yang meletakkan neraka itu yang paling bawah Jahannam, kemudian Lazza, kemudian Hutamah, kemudian Sa'ir, kemudian Saqar, kemudian Jahim, dan yang ketujuh Hawiyah. 7
dinyatakan dalam Al-Quran Al-Karim, nama-nama neraka. Namun demikian, pengklasifikasian neraka beserta golongan penghuninya masing-masing sebagaimana yang disebutkan di atas tadi tidaklah disepakati. Tingkatan-tingkatan neraka tadi yang mana yang Yahudi bawa, Nasrani dan sebagainya itu tidaklah menjadi sepakat ulama, hanya pendapat ulama semata-mata. Sama juga isu nama-nama neraka tadi, yang paling bawah Jahannam, kemudian Lazar dan sebagainya, itu juga tidak disepakati. Tapi nama-nama neraka itu betul, kan? Nama-nama neraka itu memang ianya jelas, betul. Cuma di manakah tingkatan nama-nama neraka itu tidak disepakati oleh ulama. Tetapi nama-nama neraka yang disebutkan tersebut memang nyata kewujudannya sebab telah termaktub di dalam Al-Quranul Karim. Hanya tidak dijelaskan mengenai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Tentang setiap manusia digolongkan berdasarkan dosa yang telah diperbuatnya, itu pun benar. Mereka akan menempati neraka yang bersaf-saf. Kemudian pintu-pintu neraka, abwaabun nar. Neraka memiliki 7 pintu. Sebagaimana neraka itu 7 tingkat, neraka memiliki 7 pintu. Firman Allah Ta'ala, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in la sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maksum. Dan sesungguhnya Jahannam itu benar-benar tempat yang telah diancamkan kepada mereka, yaitu pengikut-pengikut syaitan semuanya. Jahannam itu memiliki 7 pintu. Tiap-tiap pintu telah ditetapkan amal golongan untuk golongan yang tertentu daripada mereka. Surah Al-Hijr ayat 43-44. Jelas Allah menyatakan laha sab'atu abwab, bagi neraka itu 7 pintu. Ibnu Katsir mentafsirkan ayat-ayat ini sebagai berikut. Telah ditetapkan bagi setiap pintu neraka sebagai tempat laluan para pengikut iblis. Mereka sama sekali tidak dapat menghindarinya. Setiap golongan akan masuk melalui sebuah pintu sesuai dengan amalnya masing-masing, kemudian menetap di dalamnya. Mengutip khutbah Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, kita mendapati penjelasan bahawa pintu neraka itu bertingkat-tingkat. Diterangkan bahawa pintu neraka itu 7, masing-masing pintu di atas yang lain. Pintu pertama dipenuhi oleh penghuninya, pintu kedua disesaki penghuninya, lalu pintu ketiga, keempat dan seterusnya. Maknanya setiap pintu itu, neraka itu penuh dengan penghuni-penghuni masing-masing. Dan kita tahu bagaimana neraka itu ramai yang akan masuk ke dalamnya, bersesak-sesak, bertindih-tindih. Ramai jumlahnya atau neraka ini sangat ramai. Adapun penghuni syurga sangat sedikit yang masuk syurga, ramai yang masuk neraka. Jadi kita kena bimbang sebab ramai ahli neraka. Ramai itu ada, syurga tak ramai. Kemudian dikira ramai yang masuk neraka itu pula ramai lagi orang perempuan. Orang perempuan boleh ramai masuk neraka. Itu kita orang perempuan kena
bimbang lagi lah, double kan? Kita dah bimbang lah, orang perempuan lagi kena bimbang lagi. Pasal apa? Ramai orang perempuan masuk neraka tuan. Waliyadzubillah. Ketika orang-orang kafir mendatangi pintu itu, daunnya berderet dengan sendirinya. Lalu mereka masuk dan tinggal di dalamnya selama-lamanya. Firman Allah Ta'ala, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'alal kafirin qila adkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fabi'sa maswal mutakabbirin. Orang-orang kafir dibawa ke neraka Jahannam secara rombongan. Masuk neraka ramai rombongan. Sehingga apabila mereka sampai ke neraka itu, dibukakanlah pintu-pintunya dan berkatalah kepada mereka penjaga-penjaga neraka, malaikat, apakah belum pernah datang kepada kamu rasul-rasul di antara kamu yang membacakan kepada kamu akan ayat-ayat Tuhan kamu dan memperingatkan kepada kamu tentang pertemuan hari kamu, yaitu hari akhirat ini? Lalu mereka menjawab, benar telah datang, tetapi telah pasti berlaku ketetapan azab terhadap orang-orang yang kafir. Dikatakan kepada mereka, masuklah pintu-pintu neraka Jahannam itu, sedang kamu kekal di dalamnya. Maka neraka Jahannam itulah seburuk-buruk tempat bagi orang-orang yang menyombongkan diri. Surah Az-Zumar ayat 71 dan 72. Dan ini antara bagaimana Allah menyebut tentang bagaimana orang-orang kafir akan masuk neraka secara rombongan, ramai masuk. Kemudian bila mereka sampai ke neraka, pintu-pintu neraka itu terbuka untuk mereka masuk. Kemudian penjaga neraka, malaikat tanya pula, tanya dulu, apakah tak datang kepada kamu rasul-rasul di kalangan kamu yang membacakan kepada kamu ayat-ayat Tuhan kamu dan memperingatkan kepada kamu tentang hari pertemuan ini, hari akhirat ini? Lalu mereka mengatakan, bala, bahkan ada pernah datang rasul-rasul membacakan kepada mereka ayat-ayat Tuhan dan juga memperingatkan hari akhirat, tetapi mereka menolak. Lalu mereka dimasukkan ke neraka Jahannam yang merupakan seburuk-buruk tempat kembali. Dan untuk siapa? Untuk orang-orang yang menyombongkan diri. Sebab itulah juga orang-orang yang tidak menerima Islam, menolak akan kebenaran Islam, termasuk juga orang-orang yang sombong. Sombong tentu ada. Sebab jelas Islam itu agama yang benar. Buktinya Al-Quran, mukjizat Al-Quran yang Allah cabar sesiapa yang tak percaya kepada Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW yang datangnya daripada Allah, sedangkan satu surah seperti tak dapat buat walaupun satu surah seperti surah Al-Kawthar, surah yang paling pendek dalam Al-Quran. Hanya 3 ayat itu pun orang-orang kafir tidak boleh melakukannya. Itu Allah sebut Al-Quran, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli
wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Dan ingatlah, sekiranya kamu ragu-ragu terhadap apa yang kami turunkan kepada hamba kami yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sudah datangkan satu surah sepertinya dan minta tolong dengan rakan-rakan kamu kecuali Allah, sekiranya kamu golongan yang benar. Maka sekiranya kamu tak dapat melakukannya dan tidak akan dapat melakukannya sampai bila-bila, takutlah kamu kepada neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu yang disediakan bagi orang-orang yang ingkar. Kan? Ini merupakan suatu cabaran daripada Allah terhadap mereka yang ragu-ragu dengan Al-Quran yang diturunkan. Tak boleh, siapa tak boleh buat. Ini kata mukjizat. Mukjizat ni maknanya melemahkan manusia buat seperti. Walaupun satu surah seperti surah Al-Kawthar itu pun tak mampu siapa-siapa nak buat. Buktikan bahawa Islam itu agama yang benar. Kan? Sebab dia ada Al-Quran. Ada pergi agama-agama lain mana ada. Dia bukan agama yang bersifat wahyu daripada Allah Ta'ala. Kan? Agama lain itu semua rekaan ciptaan manusia. Tapi Islam ia daripada Allah. Islam adalah agama Allah, bukan agama manusia dan makhluk. Baik. Firman Allah Ta'ala, walladzina kafaru biayatina hum ashabul mas'amah alaihim narun musadah. Dan orang-orang yang kafir kepada ayat-ayat kami, mereka itu adalah golongan kiri. Mereka berada dalam neraka yang ditutup rapat. Surah Al-Balad ayat 19 dan 20. Firman Allah Ta'ala, wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu annama lahu akhlada kalla la yumbazanna fil hutamah narullah wa ma adraka mal hutamah narullahi muqadah allati tattali'u 'ala al-af'idah innaha 'alaihim musadah fi amalin mumaddadah. Kecelakaan bagi setiap pengumpat lagi pencela yang mengumpulkan hartanya dan menghitung-hitung. Dia mengira bahawa harta itu dapat mengekalkannya. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya dia benar-benar akan dilemparkan ke hutamah. Dan tahukah kamu apa hutamah itu? Itu api yang disediakan Allah yang dinyalakan, yang naik sampai ke hati. Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka, sedang mereka itu diikat pada tiang-tiang yang panjang. Surah Al-Humazah. Dan beberapa tafsir disebutkan bahawa pintu-pintu neraka itu terkunci, yang dikuatkan dengan beberapa pasak besi, sehingga panas dan kesedihan penghuninya bersama-sama menyala. Ditutup rapat pintu neraka, siapa tak boleh keluar. Penjara pintu neraka memang kadang-kadang dibuka dan kadang-kadang ditutup sebelum hari kiamat tiba. Hal ini berdasarkan keterangan kuat daripada hadis Nabi sallallahu idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa sufilatis syayatin wa maradatul jin. Apabila datang di bulan Ramadan, maka dibukalah pintu syurga dan ditutup pintu neraka, dan diikat para syaitan dan jin yang derhaka. Sebelum berlakunya kiamat, pintu neraka dan pintu syurga
ada waktu dibuka, ada waktu ditutup. Dan sebelum hari kiamat lah, berdasarkan hadis ini, bulan Ramadan, pintu syurga dibuka, pintu neraka ditutup. Dan juga sabda Nabi SAW, "Idza kana awwal lailatin min Ramadan, sudifatis syayatin, wa maradatul jin, wa ghuliqat abwabun nar, falam yuftah minha babun, wa futihat abwabul jannah, falam yughlaq minha babun." Apabila datang malam Ramadan pertama, maka diikatlah syaitan-syaitan dan jin-jin yang derhaka, dan ditutup pintu-pintu neraka. Tidak ada satu pintu pun yang terbuka. Dan pintu surga dibuka, tidak ada satu pun yang tertutup. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Jadi kesimpulannya mengatakan kepada kita bahawa bagi neraka itu ada 7 pintu, dan bagi syurga pula ada 8 pintu lah. 7 syurga kita belum jelas, cuma kita lihat neraka dulu kan. Kalau kita tengok neraka, apa itu neraka, dan juga dari sudut tingkatan neraka tadi ada 7 tingkat. Pintu ada 7 pintu. Kemudian bahan penyala api neraka ini kita akan lihat pada bulan akan datang. Cukuplah setakat dulu untuk kuliah kita pada pagi ini. Semoga ada kebaikan dan manfaatnya kepada kita semua. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu